Jesu i muanna zahzah thupha kingah hi. Hih leitungah en lehang, hih innte en lehang, a haute innte hong hoih in, a zawngte inn hong hoih kha lo hi. Tua ahih manin a tawpna sungah nang zong Jesu sungah mi hoih na hi hiam? Jesu sungah mi thupha, mi thupha ngah mi na hi hiam? Hihte innte in ah sang mahmah hi napi in ah, ahi zongin ah hih innte tungah bang om hiam cih leh, amau i sep theihna pen kimu thei hi. Inn a lam uh ciangin amau sep zawhna, amau i bawl zawhnate kimu thei hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih in eite adingin a bawlsak zawhnate i tel takpi hi hiam? Inn khat i a hoihna pen a sum beina zah tawh kituak a, a kilam hi hi. Inn hoih khat i deih a leh sum tampi zong na bei hi. Tua mah bangin ah zong nang zong pen tuni-in ah Jesu Khazih tana thu pen na sang khit a leh pen, na sang ni a kipan pen bang hiam cih leh, nang pen tua a manzah a kikiteh thei lo, a manzah hoih mahmah inn tawh kibang hi teh. Tua ahih manin ah tua i nuntakna sungah Jesu Khazih sang thei lehang thupha, leitung thupha, kha thuphate hong pai ding hi. Bang hang hiam cih leh, amah in ah tuate pen i mawhna teng khempeuh maisak in ah, tua dingin ah zong hankhup tungin ah hong khia in ah, tua bek thu in ah leitung thupha, kha thupha zong pia lai hi ci-in ah i gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh, nuntakna, kha nuntakna ah a zawng den mihing om lo a, a cimawh den mihing om lo hi. A tawntung in ah Pasian ah mihing khempeuh na khel ciat hi cih hong gen nuam ing. Lungdam.